akken umi d-sekneɣ ttṣawra akkenni, tegnit i d-yellan ass-akini deg uxxam n yidles Mulud At Mɛemmer, temdint n Tizi Wezzu, d tagnit n uṭraḥem ɣef ṛṛuḥ n unaẓur ameqqran Ɛli Ideflawen, yewweḍ leɛfu Rebbi, uqbel ad t-awin ɣer taddart-is, anda ad yettwanḍel ɣef lewhi n ṭṭhur. Donc, wwiɣ-d ttṣawra akkenni deg umkan anda akken ad d-twalim aṭas n lɣaci n wid i d-yerzan, aṭas inaẓuren diɣenni i d-yerzan. Ad bedreɣ kan akka s lemɣawla Mǧahed Ḥamid, Ṭaleb Ṭaher, Ɛli Meẓyan, akked wiyaḍ nniḍen, ruḥen-d ad ttreḥmen ɣef ṛṛuḥ n Ɛli Ideflawen i ɣ-yeǧǧan. Ad t-iṛḥem Ṛebbi, u ad d-ifk Ṛebbi ṣṣber i yimawlan-is. Atan ihi ttṣawer i d-wwiɣ deg umkan, ma tebɣam ad tent-id-twalim. Akka tettwalim, imi i d-ssersen lǧetta-ines deg ufurgu n la protection civile, i d-iddan yis akka diɣenni. Umbeɛd wwin-t ar yiwet ṣṣala tameqqrant daxel uxxam n yidles Mulud At Mɛemmer. Akka wen-id-nniɣ, aṭas lɣaci i d-yerzan. Ad twalim, ttrajun akkit ad kecmen, axaṭer mi skecmen, umbeɛd heggan-d akkit les organisateurs amek ad kecmen s nnuba, axaṭer c'est vrai, ur zmiren ara ad kecmen ɣef ubrid, ilaq s leɛqel, s leɛqel, d tignatin n leḥzen, c'est le silence, yeɛni, i d-nwala dinna, akka yettili ciṭuḥ n lehḍra, mais mačči aṭas, kecmen, akka tettwalim dagini, xedmen tteswira n Ɛli Ideflawen, ad t-iṛḥem Ṛebbi, ad t-ig Ṛebbi d at lǧennet d ṛṛeḥma. Nusa-d Ṛebbi, ad nuɣal Ṛebbi, yedda deg ubrid ay ara neddu, deg ubrid ur nxellu, yewweḍ ɣer wanda ara yaweḍ, ad d-ifk Ṛebbi ṣṣber i yimawlan-is, akka tettwalim dagini aṭas n wid yettwassnen, llan des comédiens, aṭas n wid i d-nwala, akka tettwalim dagini Ṭaleb Ṭaher dɣa, voilà, tzemrem ad ten-id-tɛeqlem balak ar zdat-ina, syin i kecmen bac ad ttreḥmen fell-as. Voilà. Ttruḥun inaẓuren n tmurt n Leqbayel yettwassnen mliḥ, wid la génération taqdimt, bien sûr, mačči am la génération n tura, c'est un autre style. Wagi n Ɛli Ideflawen, c'est la génération n zik, les groupes, d asnulfu, voilà. Atan Ṭaleb Ṭaher akked Mǧahed Ḥamid i tettwalim akka ar dinna. Llan diɣen wudmawen n tsertit i d-nwala, ruḥen-d. En plus, bien sûr, les dirigeants de la Maison de la Culture akked la direction de la culture, nwala-ten ḥeḍren-d tignatin-agi. Voilà, umbeɛd aya, wwin lǧetta-ines ar taddart-is, taddart At Gwarat, Timizar n Sidi Menṣur neɣ At Jennad, lɛerc At Jennad. Voilà, dinna yettwanḍel ɣef lweḥda, ɣef ṭṭhur d asawen.